You don't need 100 verses for motivation. When a person comes to have an encounter with King Jesus the Christ. KuMateyu 21 ke, angibekise bese sifike ekugcineni nga number 4. KuMateyu 21, Jesu, niyakhumbula, makayawungena eJerusalem, wangena gibele ini kepha? Ungena ugibela imbongolo, gibela imbongolo, gibela imbongolo. Lethi isiquku tebantu matimbona gibelele imbongolo, mind you, ngelwati lwabo, their understanding, human understanding, ithi makayinkosi, he must be riding on a horse. But la kholweni kunembica badzala, kunembica badzala. Things are not as we see with our naked eye. Kholweni atibi njengaloku sibuka ngeliso lenyama. Mabambona laba bekunene agibele imbongolo, nalapho akuna MC, akuna praise team, bacala abantu bakhumula, bakhumula. Nibheke ukuthi ngikhumule, angithi ngithi bantu bacala bakhumula, bacala abantu bakhumula. Lo munye wabuka lo munye wathi, "Kanti ngibani lo? Angifuni kumuva ngendzaba, ngifuna kunali lithuba nali kube nento yami latayitsintsa." Noma ke akasakhoni kuyitsintsa, akufanele kuthintwe ngile mbongolo layigibele, akufanele kuthintwe ngile mbongolo layigibele. Bantfu agibele lembongolo abazange babangisana ukuthi, "Hlala etikwalokwami, Jesu." Bathi, "Jesu, we don't mind noma sekunyathela lembongolo, as long kungilembongolo legitshelwe nguwe, Nkosi. I'm going to give what I have." Bajika, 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 babemeta, "Hosana! Oh, thank you, Jesus! Oh, yangena inkosi yemakhosi!" Babemeta, "Hosana, Hosana!" Usiwe lodaba, salvation, salvation. Mawufundza ke, I think umfana omdala Luke yini lobhala about the same indzaba, sewuthi ke bekunebafarisi, a very interesting group of guys. Bekunebafarisi bemile lapha ekoneni, bantu abadadisha tintfo. We don't understand this. Sihamba ngokukholwa, siyalizwa izwi lakhe, uyazona usigcina. Lala bajikijela tinto tabo, bathi, "We don't understand, but we believe." Lalaba understandako bemile labashonela lilanga. They missed a day of visitation because they were leaning in their own understanding. By faith we understand. We don't understand to have faith. Wathi labafarisi, "Ye Jesu, awuthulisela abantu." Baduse labantu baduka. Awusiye Mesiya wena. Kanti labantu babona loko liso lenyama lelingakubona, indlebe yenyama lengakuva, inhlitiyo lenga. Oh hallelujah, thank you Jesus. Babona intfo lelungiswe nguNkulunkulu, ayilungisela labo labamthandzako, hayi labo laba understandako, hayi labo labathandaza kakhulu noba labathandaza kancane, kepha ulungisele labo labamthandzako, labahamba ngekukholwa. Bathi laba labajikijela timpahla tabo phasi, bathi we have sufficient evidence, lo muntu lo ufihlekile. There is two in one. Kunangu umuntu nangu, he is a man fully, but he is also God fully. We don't want to miss this opportunity. Azange sikubona lokunjena, azange sikubona lokunjena. They threw their garments, but as long kunyathela imbongolo lenawe Nkosi, I believe every church besingethe bebangaba khona labadlalako, but I want to believe Jesus Christ more than I believe the people. Ngikholelwa ukuthi lonke libandla linayo Jesu lophilako. I believe kusho lonke libandla linato tinyathelo taJesu, kuthi Jesu uhambela ngala. Ubusisiwe ke lobamba the presence of his presence, the presence of his presence. Athi noma wena ungakamuva, I'm sorry, mina ngimvile. Noma wena ungakamboni, mina ngimbonile. Ngiko ke neminikelo yethu ngeke ifanane, ngoba abanye abambonanga. Uyibona lento? Ubuyele emuva, labanye babhize etincwadzini. The Messiah is coming. Well, the Messiah is coming. Babhize etincwadzini, nanguya, nanguya, nanguya. Last point, kuze kuthi kumbe na Good Friday lodako kumbe bangangimema. Last point. Oh hallelujah. Tasetendani, batshelwe ngibani? A great motivator. Open your bags, open your bags. Ngiloyo in his presence masabuka wathi ngite nginani la.